Saya sangat bangga dengan jemaat Resort Aek Mompang ini. Amin. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami, hupuji hupasangap hami goarMi na badia i. Mauliate ma ale Tuhan, diloas Ho hami marsaor di bagas joroM on. Jala jongjong Ho di tongatonganami. Husomba hami Ho, hupuji hupasangap hami goarMu. Jala hutangihon hami hataMi na badia i. Marsangap ma goarMu di saluhutna i, Tuhan. Jala loas ma hami mangantusi, mamereng, mangkaporseai. Hinauli, hinagogo, dohot sahala ni hataM na badia i di ngolunami. Jala pargogoi hami mangkaporseai hataMu. Ummarga jala ummuli sian Sere Palangki, tumongging sian Situak ni Loba. Tuhan, pargogoi ma hami laho mangkangoluhon. Di bagasan sadari on, marlas ni roha hami mamestahon basabasaMi. Ala dipasupasu Ho do angka na niula ni tangannami dohot pingkiran ni rohanami. Marhite na boi hami manggoting, boi ruas manggoting di angka na niula nasida. Alani loas ma hami marlas ni roha. Jala pasahatonnami na umuli na dumenggan sian pinasahat ni Tuhan. Pasupasu ma huriam on. Saluhutna na punguli son. Mulai sian dakdanak sekolah minggu, remaja, pemuda, ama ina, sahat tu bangsa. Pasupasu dohot angka parharajaon na manghobasi di huriam on. Pasupasu tarlumobi naposom amanami amang pandita resort, uluan ni hurianami dison, amanami amang pandita Melkior Manurung dohot inanami dohot saluhutna ianakhon na pinalumehon nasida. Sai pargogoi nasida, loas nasida marlas ni roha patupahon panghobasion. Pasupasu hami naposom dohot rombongan ni angka naposom na ro sian kantor pusat, sian Pearaja. Ho ma tongtong na mangulahon hami saluhutna. Tu Ho ma pasahat hami saluhutna acaranami sahat tu na paujungkon di bagasan sadari on. Marsangap ma Ho di tongatonganami di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amin.